Omuri Isingiro, omuze gw'abashaija okunagaijura amaka gaabo nigweyongyera kandi amaka maingi garimu abakazi abarikukora emirimo y'abashaija. Nk'oku twaba turi omu church omu n'ediini ezindi, murekye tukwase abakazi emirimo y'amaka nangwa n'emirimo y'ekanisa ahabw'okuba ku orikuza kureeba omu kanisa abakazi baaba bari baingi enamba eri nyingi. Kandi ku orikuza kureeba, waareeba omwana omukazi n'omushaija we baine abaana 20, baine abaana ikumi, baine abaana mushanju, kwonka oshanga ngu emirimo yoona ey'omuka erikurugamu akasente yoona neekorwa omukazi. Tushangire ngu abantu baitu nooshanga eka erimu abaana mukaaga, erimu omushaija n'omukazi, kwonka abantu nka munaana boona nibareebererwa omuntu omwe. Mwanyetegyereza? Ebi byagambwa omu kushaba eriizooba Kandi okushaba oku haaba harimu ehururu y'okurundaana sente z'okwombeka eishomero rya Rutooma Junior and Primary. Mureke tuteeke amaani omu bushomero bwaitu obu bwa community schools nangwa na n'agaitu aga gavumenti agu twine kugira ngu otaine akasente ak'okubaasa kutwara omwana omu mashomero aga aga private habe haihiho hariho eishomero eriri haihi eri orikubaasa kukozesa. Ahabw'okuba ku orikuza kureeba ahi baahika kushanga ebiraasi bitaano byona nibishomera omu kanisa, Orubaaho rumwe ruri aha orundi ruri aha kureeba ngu beekoziremu omurimo baagira ngu eriizooba twombeke tutwererane kamwe kamwe eishomero eri Junior Primary School ya Rutooma eyombekwe. Ahabwa gavumenti eriizooba tuba turikushaba mbwenu kyokuba kirabaasika ahabw'entunguuka ya gavumenti ninga shi ahabw'entunguuka y'abaana ba Uganda eriizooba tukabaasa kuza aha musingye murungi. Hoona omujwekyerwa wa Purezidenti ahabwa disiturikiti ya Kitagwenda kandi owayetaba omu kushaba oku n'okurundaana sente z'okwombeka eishomero, Yashaba abazaire kutwara abaana aha mashomero omu bicweka byabo. Ninyongyeramu nteera omuranga ngu twaba tutakwataniise tukareeta abaana n'obu twakwombeka nabwo eishomero niriguma riri dormant. Mbwenu nabeshengyereza abaana bishatu nkaaga mureke heyongyereho tushange abaana bari rukaaga. Omugandi, Bishopu wa North Kigezi Onesmus Asiimwe yaashaba abaahure okuba eky'okureeberaho kirungi omu ntaama ezi barikwebembera omu makanisa gaabo. Bishopu yaaba ayebembeire omukoro gw'okwijuka omugyenzi Canon Jeresumu Ruhindi aha kanisa ya St Paul's Nyakisooroza omuri Nyakishenyi, Rukungiri District. Bishopu yaashaba abantu okuruga aha bintu by'ensi bakata amaisho aha Mujuni. Tukaruga omu micwe mibi y'omwirima, reero tukaguma omuri oha? Omuri Yesu. Omuri Yesu. Hope Mwesigye owabaireho minisita w'obuhingi n'oburiisa na komishona w'ebihome omu ihanga Johnson Byabashaija baahika aha mukoro ogu kandi baasiima emirimo eyakozirwe omugyenzi Canon Jerusumu. Itwe nka famire twayeshororizemu miriyoni ikumi kandi tutandikire aho. Ndi Ruth Nuwamanya na Dan Basibye.